Aşk öyle engin bir denizdir ki ne başlangıcı ne de sonu vardır. Gerek yok her sözü laf ile beyana, bir bakışın bin söz eder bakıştan anlayana. Aşk acısı taşımayan yürek ya deliye aittir ya ölüye. Sen böyle güzelken bana söz düşmez. Bakma böyle yazılar yazdığıma. Ben aslında oku emrini amade, seni okuyorum sevgili. Bırakacağın eli hiç tutma, tutacağın eli ise hiç bırakma. Sahte sevgilere gül olmaktansa gerçek sevgilere diken ol. Minareden düşenin parçası bulunur, bulunur da gönülden düşenin parçası bulunmaz. Ey gönlümün sol yarısı, aklıma koydum seni, aklım almadı, yüreğimi bıraktım, sana doymadı. Suskunluğum asaletimdendir, her lafa verecek cevabım var. Lakin bir lafa bakarım laf mı diye, bir de söyleyene bakarım adam mı diye. Bin sene de okusam, ne biliyorsun diye sorsalar, haddimi bilirim derim. Dilini terbiye etmeden önce yüreğini terbiye et. Çünkü söz yürekten gelir, dilden çıkar. Seni seveni zehir olsa da yut, seni sevmeyeni bal olsa da unut. Dost ise düşünme, ver ömrünü gitsin. Dost değilse hiç bekletme, yol ver gitsin. Kabiliyetsiz olmak bir kusur değildir. Ama karaktersiz olmak çok büyük bir kusurdur. Her olayı hayır bil, her geceyi kadir bil, her geleni Hızır bil. Bozuk olunca maya, ne ar tanır ne de haya. Bitkinin güzelliği tohumun iyiliğinden, insanın güzelliği ise kalbinden gelir. Akılsız yüzü güzele, akıllı gönlü güzele talip olur. Zaman yüz güzelliğini tüketir ama gönül zenginliğini artırır. Eğer Rabbim seni bana yazmışsa benden kaçış yok. Lakin kader seni benden almışsa ağlamaya lüzum yok. Herkes dışını süslerken sen içini, kalbini süsle. Herkes başkasının ayıbını araştırırken sen kendi ayıplarınla meşgul ol. Gönlü aydın bir kişiye kul olmak, padişahların başına taç olmaktan iyidir. Cahil ile sohbet etmek güçtür bilene. Çünkü cahil ne gelirse söyler diline. Ey gönül, en acı ilaç ayrılıktır. Zira onun içinde aşk gibi bir şifa saklıdır. Düşüncen konuşmana, konuşman hareketine, hareketin kaderine yansır. Güzel düşün, güzel yaşa. Emek ver, kulak ver, bilgi ver ama sakın boş verme. Her yerde olmak gibi bir duan varsa gönüllere gir. Çünkü sevenler sevdiklerini gönüllerinde taşırlar. Gözlerinin gördüğünü yüreğinin gördüğüne değişiyorsan eyvallah. Yüreğinin gördüğünü gözlerinin gördüğüne değişiyorsan
Eyvah, eyvah. İnsanları tanımak için tüm gücünüzü verin ama tüm sevginizi vermeyin. Çünkü onları tanımaya başladıkça verdiğiniz sevgiye acıyacaksınız. Bencillik gözüne takılmış ayna gibidir. O gözler nereye bakarsa baksın, kendinden başka birini görmez. Küle döndüysen yeniden güle dönmeyi bekle. Ve geçmişte kaç kere küle dönüştüğünü değil, kaç kere yeniden küllerin arasından doğrulup yeni bir gül olduğunu hatırla. Eşekten şeker esirgenmez ama eşek yaratılışı bakımından otu beğenir. Misafir gelecekmiş gibi evini, ölüm gelecekmiş gibi kalbini temiz tut. Sevgi şifadır, sevgi güçtür, sevgi değişimin mührüdür. İyilik aradın mı, insanda kötülük kalmaz. Gönlüm dilime dargın, dilim gönlüme. Gönlüm duygularını anlatamadığı için kızarken dilime, dilim anlatamayacağı şeyleri düşündüğü için kızıyor gönlüme. Bir günah işlediğinde hemen tövbe et. İnsan suya düştüğü için değil, sudan çıkmadığı için boğulur. Sen diri oldukça ölü yıkayıcı seni yıkar mı hiç? Kuzgun bağda kuzgunca bağırır ama bülbül kuzgun bağırıyor diye güzelim sesini keser mi hiç? Cahil insan gülün güzelliğini görmez, gider dikenine takılır. Konu ne olursa olsun, verdiğin üzüntü ve aldığın ah bir cam parçasından daha keskindir. Dönüp dolaşıp üzerine basarsın. Sıkıntı ve huzursuzluk mutlaka bir günahın cezası, huzur ise bir ibadetin karşılığıdır. Gönlüm gürültüsüz, patırtısız, harfsiz, sessiz bir söz istiyor. Akıl padişahı kafesi kırdı mı, kuşların her biri bir yöne uçar. Tam inanç aynası kesilen kişi kendini görse bile Allah'ı görmüş olur. Nasıl olur da deniz köpeğin ağzından pislenir? Nasıl olur da güneş üflemekle söner? Pirinin ısırışından meydana gelen yanış, seni yılan soktu mu yok olur gider. Hırs çirkinlikleri bile güzel gösterir. Aynı dili konuşanlar değil, aynı duyguları paylaşanlar anlaşabilir. Akıl bütün gidilecek yolları bilse bile, gene aşk yolunu bilemez. Şaşırır kalır. Eğri ayağın gölgesi de eğridir. Hiçbir kafire hor gözle bakmayın. Çünkü Müslüman olarak ölmesi umulur. Irmak suyunu tümden içmenin imkanı yok. Ama susuzluğu giderecek kadar içmemenin de imkanı yok. Bilgi sınırı olmayan bir denizdir. Bilgi dileyense denizlere dalan bir dalgıçtır. Duasız üşürmüş yürekler bil. Sana bir dua eden olsun, senin de bir dua ettiğin. Bilmezsin hangi kırık gönlün duasıdır karanlıklarını aydınlatan. Sana ummadık kapılar açan. Bilmezsin kimin için ettiğin duadır. Seni böyle ayakta tutan Mevlana Hazretleri. Her canlıya ölüm vardır.
insan ölür ama ölmeyen insanlıktır. Gönlünde olanı benden gizleme ki benim gönlümdeki de ortaya çıksın. Rabbim kalbime değen sızları ince ince söz eyle. Yüzüme değen gözyaşlarıma rahmet, rahmet, rahmet eyle. Sanma ki dert sadece sende var. Sendeki derdi nimet sayanlar da var. İyiyim desem yalan olur. Kötüyüm desem inancıma dokunur. En iyisi şükre vurayım dilimi, belki o zaman kalbim kurtulur. Sıkıntılar sevgilinin gönderdiği misafirdir. Gelir ve gider. Önemli olan gönderenin hatırına o misafire sabredebilmektir. Vedalar gözüyle sevenler içindir. Çünkü gönülden sevenler ayrılmaz. Kanat vardır doğanı padişaha götürür. Kanat vardır kuzgunu leşe götürür. Tatlı sözlü cahil dostun sözlerine pek kapılma. O sözler eskimiş, yıllanmış zehre benzer. Mum olmak kolay değil, ışık saçmak için önce yanmak gerek. Bir insan bilmiyorsa ne istediğini, hem seni ziyan eder, hem kendini. Allah'ım ben yanlış isem, gönlüme doğruyu düşür. Amin, amin, amin. Kalbimi ve ruhumu vermenin bir yararı yok. Sen zaten bunlara sahipsin. O yüzden sana bir ayna getirdim. Kendine bak, beni hatırla. Güzelliğin bir damlası olan Leyla için uykuyu haram etmek çok değilse, güzelliğin kaynağı Mevla için bir ömrü feda etmek az bile. Başta dönüp koşan nice bilgiler, nice hünerler vardır ki, insan onunla baş olmak isterse, baş elden gider. Başın gitmesini istemiyorsan, ayak ol. Kalbin bir gün seni sevgiliye götürecek, ruhun bir gün seni sevgiliye taşıyacak. Sakın acında kaybolma, bil ki çektiğin acı bir gün dermanın olacak. Nefsin ejderhadır, öldü sanma uykuya dalar o. Dertten eline fırsat düşmediği için uyur. Derdin bitince çıkar hemen. Hüner, dertsizken de nefsi uykuda tutmadadır. Her zorluğun sonunda doğan bir ışık vardır. Eğer elleriniz diken yaralarıyla kan revan içinde kaldıysa, güle dokunmanıza çok az kalmış demektir. Yaşadığın dünyaya bak, yüce Allah. Hangi eserini sevginin kucağında büyütmemiş? Neden okşamak ve kucaklamakla gidilecek yere tekme ve tokatla erişmeyi tercih edesin? Küle döndüysen yeniden güle dönmeyi bekle. Ve geçmişte kaç kere küle dönüştüğünü değil, kaç kere yeniden küllerin arasından doğrulup yeni bir gül olduğunu hatırla. Sarılmayı bilir misin sahiplenmeyi, sahiplendiğinde sadık kalmayı? Sen bilir misin aşık olmayı? Bölünebilir misin ikilere, üçlere, gerekirse binlere? Yapabilir misin? Gerçekten sevebilir misin? Sevmenin demesi olmaz. Unutma, ya çok seversin bir kere ya da hiç sevmezsin. Ey sevgili,
heyben acıyla dolar da nefes alamazsan gel. Huzur bulacağın kıyılarım senindir. Umutların solar kurur da su bulamazsan beraber sulayalım. Gözyaşlarım senindir. Kanadın kırılır da maviye uçamazsan ne güne duruyor al kanatlarım senindir. Çaresiz çilelere bir umut bulamazsan kendime ettiğim dualarım senindir. Gönül almayı bilmeyene ömür emanet edilmez. Seni bağrıma değil, bağrımı ve başımı ayağının altına bastı. Gözüm toprak olacak ama gönlüm daima aşk kokacak. Her yerde olmak gibi bir duan varsa gönüllere gir. Çünkü sevenler sevdiklerini gönüllerinde taşırlar. Ay doğmuyorsa yüzüne, güneş vurmuyorsa pencerene, kabahatini güneşte ne de ayda ara, gözlerindeki perdeyi arama. Ey sevgili, biz seninle bir salkımın iki aşık üzümüyken, başka şişelerde şarap olmuşuz, başka hayallerde harap olmuşuz. İyiyim desem yalan olur, kötüyüm desem inancıma dokunur. En iyisi şükre vurayım dilimi, belki o zaman kalbim kurtulur. Altın ne oluyor, can ne oluyor, inci mercan da nedir bir sevgiliye harcanmadıktan, bir sevgiliye feda edilmedikten sonra. Şarap küpü nereye konursa konsun, şaraptır. Gül, bezmelilikte bitmekle kötü olmaz. Şarap, altın tasa konmakla helal olmaz. Merhamette güneş gibi ol, cömertlikte akarsu gibi ol. Tevazuda toprak gibi ol, ayıpları kusurları örtmekte gece gibi ol. Misafirsin bu hanede ey gönül, umduğunla değil, bulduğunla gül. Hane sahibi ne derse o olur, ne kimseye sitem eyle, ne üzül. Aşk nasip işidir, hesap işi değil. Aşk adayıştır, arayış değil. Sen adanmışsan ve yanmışsan bu uğurda, aşk seni bulmaya gelir. Aradığın seni arayandır. Nefsin, üzüm ve hurma gibi tatlı şeylerin sarhoşu oldukça, ruhunun üzüm salkımını görebilir misin ki? Yılan sokması seni sadece canından eder. Ama kötü dost hem candan hem de imandan eder. Aklım her gün tövbe eder, nefsim her an tövbemi bozar. Arada kalmış bir çareyim, iyi ki senin kapın var. Dediler ki gözden ırak olan gönülden de ırak olur. Dedim ki gönle giren gözden ırak olsa ne olur? Beni çok özle, bir daha bu kadar sevmeyecekler seni. Aşksız olma ki ölü olmayasın, aşkta öl ki diri kalasın. Nasibinde varsa alırsın karıncadan bile ders. Nasibinde yoksa bütün cihan önüne serilse sana ters. Yürürken başımın yerde olması sizi rahatsız etmesin. Benim tek derdim yere düşen edebinize takılmamak. Sen çiçek olup etrafa gülücükler saçmaya söz ver. Toprak olup seni başının üstünde taşıyan bulunur. Ey sahura kalkan, sahur yemeği yiyen kişi, az konuş, hatta sus. Sus da orucu anlayanlar, oruçtan söz etsinler.
Kimle gezdiğinize, kimle arkadaşlık ettiğinize dikkat edin. Çünkü bülbül güle, karga çöplüğe götürür. Gerek yok her sözü laf ile beyana, bir bakışın bin söz eder, bakıştan anlayana. Bir muammadır aşk, kiminin vicdanına atılan taş, kiminin de gözünden akıtılan yaştır aşk. Gel de birbirimizin kadrini bilelim, çünkü ansızın ayrılacağız birbirimizden. Küsmek ve darılmak için bahaneler aramak yerine, sevmek ve sevilmek için çareler arayın. 100 kişinin içinde aşık, gökte yıldızlar arasında parıldayan, ay gibi belli olur. Bir yandan korkun, bir yandan umudun varsa, iki kanatlı olursun. Tek kanatla uçulmaz zaten. Muhabbet ve merhamet insanlığın, hiddet ve şefkat de hayvanların sıfatlarıdır. Ey Müslüman, edep nedir diye sorarsan, bil ki edep, her edepsizin edepsizliğiyle katlanmaktır. Akıl bir kuzu, nefis bir kurt, iman ise çobandır. İman kuvvetli olmazsa, nefis aklı yer. Aşkın hikayesini durmaksızın feryat eden bülbüle değil, sessiz sedasız can veren pervanelere sor. Sus gönlüm, bütün bu susmalarına karşılık her şeyin hayırlısının olacağına inanarak sus. Birini tanımadıysan, kimin ve neyin peşinde olduğuna bak, anlarsın. Bir gönülde aşk ve sevgi ateşi yoksa, o kişi karanlıklarda Allah nurundan habersizdir. İsyanlardayım dedi, hayır imtihanlardaydı, fark etseydi kurtulacaktı. Öyle bir yar sev ki evladım, elinde su tasıyla iftarı bekleyen, oruçlu gibi beklesin seni. Toprak gibi sessiz olduğum an, bil ki şimşek gibi gökte gürlüyor feryadım. Tut ki Ali'den sana miras kaldı Zülfikar. Sende Ali'nin yüreği yoksa, Zülfikar neye yarar? Kalbi ve sözü bir olmayan kimsenin, yüz dili bile olsa, o yine dilsiz sayılır. Dilini terbiye etmeden önce yüreğini terbiye et. Çünkü söz yürekten gelir, dilden çıkar. Ben hiç dilek tutmadım, hep dua ettim. Ömrün ömrüme nasip olsun diye. Kapı açılır, sen yeter ki vurmayı bil. Ne zaman bilemem, yeter ki o kapıda durmayı bil. Ne kadar bilirsen bil, söylediklerin karşındakilerinin anlayabileceği kadardır. Cahille girme münakaşaya, ya sinirini zıplatır tavana, ya da yazık olur adabına. Kim ne olursa olsun, sevgili bizim olsun tek, canı canımız olsun. Kötülük yaptın mı kork, çünkü o bir tohumdur, Allah yeşertir, karşına çıkarır. Aynı dili konuşanlar değil, aynı duyguları paylaşanlar anlaşabilirler. Gülü gülene ver, kalbini sevene ver. Sevmek güzel şeydir, kıymet bilene ver. Canı canana teslime hazır değilsen, ben aşkım deme kimseye. İmtihan içinde imtihan vardır. Derlen toparlan da ufak bir imtihana satma kendini.
Şikayetçi kötü huyludur. İyi huylu şikayet etmez. Tahammül eder. Gözyaşının bile görevi varmış. Ardından gelecek gülümseme için temizlik yaparmış. Üç sözden fazla değil. Tüm ömrüm şu üç söz. Hamdım, piştim, yandım. Kitaplardan önce kendimizi okumaya çalışalım. Ey dost, derdin ne olursa olsun, umudun her zaman Allah olsun. Bazen halimize melekler imrenir, bazen de halimizden şeytan bile iğrenir. Susmak mana eksikliğinden değil, belki mana derinliğindendir. Kır ol zinciri, hür gez, hür konuş, yok mu altından gümüşten bir kurtuluş? Yapraksız kaldın diye gövdeni kestirme, zira bu işin bir baharı var. Kim demiş gül yaşar dikenin himayesinde, dikenin itibarı gül himayesinde. İnsan her şeyi göremez, sevdiğin şeyler seni kör ve sağır eder. Cahil kişi gülün güzelliğini görmez, gider dikenine takılır. Gerçek aşkı bilen kalp bir damla suya bile hürmetle bakar. Bazı insanlar bize armağandır, bazıları ise ders. Çektirilen acı havada asılı kalmaz, çektirenin başına düşer. Sabır önceleri zehirdir, huy edinirsen bal olur. Bir kimsede kibir varsa, söz söylediği zaman soğan gibi kokar. Gönül sevgiyi bulmuşsa, kuru dal bile çiçek açar. Sen Allah'a güven, hiç beklemediğin anda çiçek açar umutlar. Kalbinizle yaptığınız her şey size geri dönecektir. Harfler yetmedi anlaşılmama, bari halden anla. Doğruların yemin etmeye ihtiyacı yoktur. Ahlak örtüsü olmayana başörtüsü dindar yapmaz. Dert insanı yokluğa götüren rahvan attır. Okuyarak öğreneceksin ama severek anlayacaksın. Kimde bir güzellik varsa bilsin ki ödünçtür. Dua kapı çalmaktır, gerisine karışmak, haddi aşmaktır. Cahil kimsenin yanında kitap gibi sessiz ol. Köpeklerin kardeşliği aralarına kemik atılana kadardır. Yeni yapraklar çıkabilsin diye eski yaprakları temizler hüzün. Üzülme, sonbahar serttir ama sonu aydınlıktır. İnsanları iyi tanıyın, her insanı fena bilip kötülemeyin, her insanı da iyi bilip övmeyin. Mühim olan yükseklere çıkıp hayata tepeden bakmak değildir. Mühim olan ne kadar yükselsen de her şeye eşit mesafeden bakabilmektir. Karanlığın ardında nice güneşler var. Ümitsizlikten sonra nice ümitler var. Sükût, incelik, edep ve zarafet insanı her gittiği yerde sultan yapar. Her şeye canını sıkma ey gönül. Ne bu dertler kalıcı, ne de bu ömür. Kendine değer ver ve gönlünü olgunlaştır. Çünkü sen bedeninle değil, ruhunla insansın. Sev seni seveni dağlarda çoban olsa, sevme seni sevmeyeni Mısır'da sultan olsa. Her olayı hayır bil,
her geceyi Kadir bil, her geleni Hızır bil. Derdin ne olursa olsun korkma, yeter ki umudun Allah olsun. Nehir gibidir insan, sadece yüzüyle bilinir. Derininde ne saklar, yüreğinde neler akıp gider. Söylemez, sessizce akıp gider. Bin sene de okusam, ne biliyorsunuz diye sorarlarsa bana, haddimi bilirim derim. Kalbinizle yaptığınız her şey size geri dönecektir. Bir insan ancak değerini bilenin yanında kıymetlidir. Dünya gözüyle bakan yüzü, gönül gözüyle bakan özü görür. Sanmasınlar yıkıldık, sanmasınlar ki çöktük. Bir başka bahar için sadece yaprak döktük. Sözün kıymetini lal olandan, ekmeğin kıymetini aç olandan, aşkın kıymetini hiç olandan öğren. Hayatta olabileceğiniz en güzel yer, bir duanın içinde yer almaktır. Toprak gibi sessiz olduğum an, bil ki şimşek gibi gökte gürlüyor feryat. Mum olmak kolay değildir. Işık saçmak için önce yanmak gerek. Dua kapı çalmaktır. Sonrasına karışmak, haddi aşmaktır. Tüm iyi şeyler sabırdan sonra gelir. Mevlana Hazretleri. Derdini sade anlatan adam dertlidir. Güzel anlatan edebiyatçı, haliyle anlatan aşık, tebessümüyle örten ariftir. Kendini dert sanıyorsun, oysa dermansın. Kendini kapıdaki kilit sanıyorsun, oysa onu açan anahtarsın. Sözün en güzeli, söyleyenin doğru söylediği, dinleyenin de yararlandığı sözdür. Ne olursan ol, göründüğün kadarsın. Nasıl görünürsen görün, karşındakinin seni gördüğü kadarsın. Dost acı söyleyen değildir, acıyı tatlı söyleyebilendir. Kaç dil bildiğin önemli değil, gönül dili bilmektir insanı değerli kılan. Üzülme, ayağına batan dikenler aradığın gülün habercisidir. Çalınan her kapı hemen açılsaydı, ümidin, sabrın ve isteğin derecesi anlaşılmazdı. Gerçek aşkı bilen bir kalp, bir damla suya bile hürmetle bakar. Güzeli güzel yapan edeptir, edep ise güzeli sevmeye sebeptir. Mevlana Hazretleri. Aşk sandığın kadar değil, yandığın kadardır. Mevlana Hazretleri ne güzel demiş, sevdiğinin nazını değil, kahrını çekmektir sevda. Ey gönül, hakka aşık olmayanın aşka hakkı olur mu? Bir gün olur, bir duan kabul olur. Bin derdini unutursun. Ya Rabbi, bildir de ben beni bileyim. Beni bilen ben ile kendime geleyim. Benim bensizliğim ile ben seni bileyim. Seni bilmeyen beni ben neyleyeyim? Dün çimen benim ayaklarımın altındaydı. Bugün üstümde bitiyor. Görüyor musun? Toprak günahlardan başka her şeyi örtüyor. Asalet boyda değil, soyda. İncelik belde değil, dilde.
Doğruluk sözde değil, özde. Güzellik yüzde değil, yürekte olur. Mevlana Hazretleri. Güzel olan her zaman iyi değildir. Ama iyi olan her zaman güzeldir. Taç ve taht geçicidir. Hiç gönüllere girdin mi? Şems-i Tebrizi. Okyanus ne kadar büyük olursa olsun, insan yalnızca kabı kadar su alabilir. Aşk ateşe, mesafe rüzgara benzer. Eğer küçükse ateş, rüzgar onu kolay söndürür. Şayet büyükse, büyütür de büyütür. Kişi kim olduğunu bilmek isterse, kimleri sevdiğine baksın. Seveni mahcup etmedik ama, sevdiğimize kendimizi sevdiremedik. Çünkü ya sevmesini bilmedik, ya da haddinden fazla sevdik. Şükür etmedikten sonra dünyaları yesen ne fayda? Şükürle başladıktan sonra bir kuru ekmek değmez mi dünyalara? Mevlana Hazretleri buyurur, hal ile öğüt veren, sözde öğüt verenden iyidir. İnsanlar senin kalbini kırmışsa üzülme. Allah ben kırık kalplerdeyim buyurmadı mı? Güzeli güzel yapan edeptir. Edep ise güzeli sevmeye sebeptir. Sakın ha kendini günahkarlarla mukayese etme. Kendini evliya sanırsın. İyilerle mukayese et ki hatalarını bulasın. Kötülük yaptın mı kork. Çünkü o bir tohumdur. Allah yeşertir, karşına çıkartır. Gönül öyle yol geçen anı değil, dergahtır. Paldır küldür girilmez, çıkılmaz günahtır. Kul der ki, işlerimi halledip Rabbime yöneleyim. Rabbi der ki, bana yönelin, işlerinizi halledeyim. Unutma, ellerini Rabbine açabiliyorsan, anla ki o seni dinliyor. Hakkımı helal etmiyorum diye dilini yorma. Helali, haramı bilse zaten hakkını yemezdi. Öyle bir insan ol ki Allah seni sen gibilerle karşılaştırsın dediklerinde gönül rahatlığıyla amin diyebilesin. Ne güzel sözdür. Bana ne yaşattıysan aynısını yaşa. Kimine dua, kimine beddua. İncinenlere inşirah bahşediliyor da incitenlerin vay haline. Kalp kilitlidir. Her kalbin anahtarı farklıdır. Ne kadar zorlarsan zorla, yanlış anahtar doğru kalbi açamaz. Bir peygamber duası, Allah'ım merhametsizleri bize musallat etme. Yapraksız kaldın diye gövdeni kestirme. Zira bu işin baharı var Hazreti Mevlana. Yarına bırakma. Bakarsın yarın olur da sen olmazsın. İnsan sözünü yağmur gibi yumuşakça indirmeli kulaklara. Kırıp dökmemeli, damla damla söylemeli, ince ince sevmeli. Ey beni benden iyi bilen, ey bana benden yakın olan, beni bana bırakma. Allah'ım, bizleri geçici heveslerle değil, bizim için nasip ettiğin hayırlarla sevindir. Sırların gönülde kalırsa, muradın çabuk gerçekleşir. Tohum toprağa gizlenirse, yeşerir.
ansızın karşıma çıkaracağın mucizelerle çok ihtiyacım var Allah'ım. Sadece senin ol demenle olacak mucizeler. Seni seveni zehir olsa da yut, seni sevmeyeni bal olsa da unut. Kimi zamana bıraktı, kimi şansa, ben sana bıraktım Allah'ı. Hayatta olabileceğimiz en güzel yer, bir duanın içinde yer almaktır. Asla sahip olmadığın şeyler için üzülme. Kısmetinde varsa onlar seni bulur zamanı gelince. Hazreti Ali radıyallahu anh. Ya Rabbi, benim muhtaçlığım sana olsun. Beni senden başkasına muhtaç etme, kurban olayım. Benim için en güzel söz senden duyduğum bendir. İyi ki geçiyorsun zaman, ya acının en derinime işlediği bir anda donsaydın. Küsmek ve darılmak için bahaneler aramak yerine, sevmek ve sevilmek için çareler arayın. Kötülük yaptın mı kork, çünkü o bir tohumdur. Allah yeşertir, karşına çıkartır. Başına gelenlerden şikayet etme, bunlar imtihandır. Hayatın imtihanı kağıt, kalem ile olmaz dostum, kul kul ile sınanır. Günah sofrasından doğrulmayanın, gönül sofrasında gözü olur mu? Allah aşkı ile yoğrulmayanın, ona naz etmeye yüzü olur mu? Kırılmış bir kalbin hesabı, bu dünyaya ağır gelir. Bir daha dünyaya gelsen ne olmak isterdin diye sordular hikmet sahibine. Güldü ve bir dahası yok dedi. Bir dahası yok. Allah'ım ne büyüksün. Daha adını yazarken bile benim huzurumsun. Gönül almayı bilmeyene ömür emanet edilmez. İnsan yarım kalmaz azizim, yarım bırakılır, yarı yolda bırakılır, yaralı bırakılır. Yalnızlık cahil kişilerle oturmaktan daha iyidir. Kendini çok beğenme, kul katında ne kendini beğenmişler var toprak altında, Hazreti Mevlana. Yolun başında üzdüler diye üzülme, yolun sonunda hesap soracak Allah var. Arının karnındaki bal ile kuyruğundaki zehri birbirine karıştırmayan Allah, senin nasibini de başkasıyla karıştırmaz. Sabret. Dua ettiğinizde çok isteyiniz. Çünkü vereceği hiçbir şey Allah'a ağır gelmez. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Başkasının yerine koy kendini. Ağlayan birine gül, inleyen birine sus deme. Ağlayana omuz ver, inleyene çare ol. Ey insan! Kaf Dağı kadar yüksekte olsan da bir kefene sığacak kadar küçüksün. Unutma, her şeyin bir hesabı var, üzüldüğün kadar üzülürsün. Affet Allah'ım, ruhumda sen varken ben bu bedende kalmışım. Eğer zor günler yaşıyorsan, bil ki iyi günler çok yakın. Unutma, her darlıktan sonra ferahlık var diyen bir Rabbim var. Başınıza gelen her kötü olayın içinde hayırlar olduğunu göreceksiniz. Sabredin. Her şeyi Allah'tan beklemeli. O bizi boş yere
bekletmez. Tasalanma, her ne kadar yaşadıkların seni derinden üzse de henüz yaşamadığın mutlu sonların var. Sabret. Ya Rabbi, derdimin içinde dermanımı görmeyi nasip et. Bir insanın kalbine sevinç koyabiliyorsan, senin de sevinçlerine cennet koysunlar. Sığınırsın alemlerin Rabbine, herkes seni sustu sanır. Allah'ım, kötü günün, kötü gecenin, kötü arkadaşın, kötü komşunun şerrinden sana sığınırız. Tevafuk diye bir şey var. Allah onu senin karşına çıkardıysa bunun bir sebebi vardır. Her şeye kadir olan Yüce Allah, bizleri doğru yoldan ve sevdiklerimizden ayırmasın. Süzülüyorsa gözünden yaşlar, hüzünlüyse güzel yüzün, Rabbin seni özlemiş, sesini duymak istemiş demektir. Ey gönül, Hakk'a aşkı olmayanın aşka hakkı olur mu? Ne güzel söylemiş Mevlana Hazretleri, akıp giden zaman içinde bir kafesteyim, her türlü amelde çok azdeyim. Kabrim beni bekliyorken dünyalık hevesteyim, uyandır artık ya Rab, belki son nefesteyim. Bir gün gelir, açmaz dediğin çiçekler açar, gitmez dediğin dertler gider, bitmez dediğin zaman geçer. Hayat öyle bir sır ki, önce şükür, sonra sabır, sonra da inanmak gerek. Sabır, ağrıları dindiren acı bir ot gibidir. Hem can yakar, hem de tedavi eder. Bilmek başka, bulmak başka, olmak başka. Ey insan, haddini bil. Ticaret ehli değilsen, dükkan açma. Hal ehli değilsen, ağzını açma. Büyüklerin olduğu mecliste ahkam kesme, körler çarşısında ayna satma, ehil olamıyorsan bari edepli ol. Yapraksız kaldın diye gövdeni kestirme, zira bu işin bahar var. Sabret ki her şeyi hissettiğin kadar derin ve sonsuz olsun, sabret ki her şey gönlünce olsun. Benim seni sevdiğime dair benden delil isteme. Zira kalpten kalbe yol vardır. Sen kendi kalbine bak. Eğer sen beni seviyorsan ben de seni seviyorum demektir. Nasip istenen değil, hep verilen. Nasipse gelirmiş Çin'den Yemen'den. Nasip değilse senin olsa bile kayar gidermiş elinden. Eşlerin birbirine benzemesi lazım. Ayakkabı ve mestin çiftlerine bir bak. Bir teki ayağı biraz dar gelse ikisi de bir işe yaramaz. Üzülme can, doğruysan zarar gördüm deme. Bil ki iyiler mutlaka kazanır. Eden kendisine eder, yapan bulur ve çeker. Unutma, kazanmak koca bir ömür ister, kaybetmeye ise anlık gaflet yeter. Yaklaş, konuş, tanış ama uşaklaşma. Doğrul, devril ama eğrilme. Seslen, uslan ama yaslanma. İtil, atıl ama satılma. Herkesin
anlayış derecesi farklıdır. Benim sana anlatacaklarım ancak senin anlayacağın kadardır. Bencillik gözüne takılmış ayna gibidir. O gözler nereye bakarsa baksın, kendinden başka birini görmez. Suskunluğum asaletimdendir. Her lafa verilecek bir cevabım var. Lakin bir lafa bakarım laf mı diye, bir de söyleyene bakarım adam mı diye. Yüzmesini bilene yüreğim okyanustur diyordum ya. Ey sevgili, sen git başka denizlerin koynunda boğul. Ben sana çoktan kurudum. Sabret nasiptir, kısmet olur. İmtihandır, cennet olur. Ve ben dilek tutmadım hiç. Hep dua ettim ömrün ömrüme nasip olsun diye. Sevdiğini hiç gitmeyecekmiş gibi seversen, gittiğinde de hep gelecekmiş gibi beklersin. Mevlana Hazretleri. Kalp bir bahçe gibidir. Onda mutlaka bir şeyler bitecektir. O halde güzel şeyler dikin ki güzel şeyler bitsin. Hiç ölmeyecek gibi yaşayanlara hayret. Sahip olduklarını sandıkları şeylere hiç kaybetmeyecek gibi sarılmalarına hayret. 3 günlük dünyayı hem kendilerine hem de sevdiklerine zehir edenlere hayret. Oysa ki aldığın nefes, taşıdığın beden, neyin var neyin yok, hepsi emanet. Seni sevmeyene fazla sabır gösterme. Sabrının adı yüzsüzlük olur. Bu kadarla kalmaz, fedakarlığın eziklik, sevgin de kişiliksiz olur. Ben Ömer Hançeri. Dayan be gönlüm, bir çare değilsin. Yaradan sana yar, kimsesiz değilsin. Yanında kimsesizler kimsesi var. Biliyorum, sığmazsın hiçbir yere. Dünya sana dar, ama dayan gönlüm. Dayan ki her gecenin mutlaka bir sabahı var. Neyi feda edersen, o sana ihsan edilir. Neye kıyamazsan onunla da sınanırsın. Ey gönül, dostlarının yanında elbet ki düşmanların da olacak. Ama imtihan ya bu, düşmanın varken seni dostun vuracak. Kiminle dostluk ettiğinize dikkat edin. Zira bülbül güle, karga çöplüğe götürür. Hırsı bırak, kendini boş yere harcama. Şu toprak altında çırak da bir usta da. Dua ederken ona kırık bir gönülle el kaldır. Çünkü Allah'ın merhamet ve ihsanı gönlü kırık kişiye doğru uçar. Mevlana Hazretleri. Kalpte kemik yok ama en çok kırılan yer orası. Ya kırdığın gönlü Allah seviyorsa bilemezsin. Bilseydin ödün kopardı, dokunamazdın. Göz Allah'ın kudret ve sanatını görmek içindir. Eşin, dostun ayıplarını ve haramlarını görmek için değildir. Ey gönül, ses etme, bekle. Ya nasip de Rabbine bırak. Gönül gözüyle gören hiçbir insanı kandıramazsınız. Sizi açık bir kitap gibi okur. Kişi kim olduğunu bilmek isterse kimleri sevdiğine baksın. Üzülme. Kaybettiğin her şey başka bir surette geri döner. Kişinin değeri aradığı şeydir.
gönlünde misk olan yâri, fısk olan nârı bulur. Bir cümle yeter sözden anlayana, destan yazsan fark etmez laftan anlamayana. Hadi yaramı sarmaya melemin yok, yalandan da olsa gönlümü alamaz mısın? Aşk acısı taşımayan yürek, ya deliye aittir ya ölüye. Eli görmeyen kişi yazıyı kalem yazdı sanır. Allah'ın kudretini görmeyen elmayı ağaç yaptı sanır. Asalet boyda değil soyda, incelik belde değil dilde, doğruluk sözde değil özde, güzellik yüzde değil yürekte olur. Sükût, incelik, edep ve zerafet insanı her gittiği yerde sultan yapar. Uğraşma boşuna, seni ancak gördükleri ve duydukları kadar anlayacaklar. Bütün cihanı araştırdım, güzel ahlaktan daha üstün bir liyakat bulamadım. Eğer sizi üzen kişilere hala selam verebiliyorsanız, bu vicdanınızın sadakasıdır. Ben Ömer Hançeri, Rabbim dualarımızı, dileklerimizi, iyi niyetlerimizi kabul etsin inşallah. En güzel duadır bir dostun, bir dostuna habersiz ettiği dua. İnşallah sizler de o güzel dualarınızla bu garip kardeşimizi unutmayın inşallah. Niyet et, sebat et, sabret. Rabbim mutlaka iyilerle karşılaştıracaktır. Çok şükürler olsun Rabbime. Efendim, videomuzu dinlediğiniz için, bize zaman ayırdığınız için, yorum, beğeni ve paylaşımlarla bizlere destek olduğunuz için Allah hepinizden razı olsun. Güzel niyetler, güzel dileklerle olur. Sevgiler paylaşıldıkça çoğalır. Bunu sürekli söylüyorum, paylaşıyorum sizlerle. İyi ki varsınız. İyi ki benim candan, yürekten kıymetli dostlarımsınız. Eğer kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olmayı, abone olduktan sonra bildirim almak adına, yeni çalışmalarımızdan haberdar olmak adına zili açmayı unutmazsanız sevinirim. Saygılarımla, Allah hepinizden razı olsun. Rabbim sizden razı olsun.